Lamsogo norokno ani kwtal vlog o, hinkhe like tei share, hinkhe tei subscribe, subscribe khaina tapokdi, hinkhe yagra o bell icon click khai ridi, hinkhe jotono lamsogo haino hai ani kwtal video o, hinkhe omoyo nobar se sip sip phai tongso naigiri ko jandala o. Hinkhe norokno haino hai lamsogo ani kwtal video o, hinkhe kha khai norok jotono kaham tongmani, hinkhe ang bo kaham tongo, tabuk porina bagwi boirok philjak se, hinkhe kisa porina nango, exam tong bwla bwskango, hinkhe haini bagwino porima tongo, hinkhe tini nobar phaiye ses gate rok ses khe kwlang bai kha, hinkhe norokno phunukgano paithak jora nai tongnai, nok se manai tak porina se nai tongo iko, hinkhe miya horo bo thui se maliya, hinkhe tini horo tei sichaliya. Norok wngkhe kisa vlog hachaljak wngnai, mane hachal hachal khe nuknai ta ang edit khaina rok somoi maya wng tong tongo tei. Hinkhe daisingno norokno samani ang porinai hinwi, hinkhe tabuk khe ang kisa pori tong tongkha. Hinkhe baire watwi phai tong tongo, mar khe nobar hom hom phaiwi, hinkhe norok nugwi mannai, nai tongdi chwrai kwrwi paithak jora logi rwui, hinkhe norok bai poribai yakhogwi malai siwana, hinkhe pori phuru aswk video rok khainai hinkhe kisa wngya wng thango, hinkhe pora mukhosto kaya hai wng thango, hinkhe norok paithak jora logi rwui nai tongdi, hinkhe tabuk ang porimang porimang, iko nobar sip sip, nobar mangsa phai tongo, hinkhe nobar amsakhe phai tongo, hinkhe ba kiriya di iko thanda ya diba, iko nahala disturb khaisugo, tebse nobar phai, tebse nobar phaio, nobar mangsa phai tong si do. Iko doga rok khulukjak wng thangkha. Current kwrwi bisingo ang jandala phiyogwi se pori tongo, hinkhe o motam nobar watwi phaikha, amswk khe phaikha, hinkhe team ni no wngkor rok jotono khidar kwlang thangbaikha, hinkhe oko tamsa omo norokno phunukgano, hinkhe tabuk ang kisa pori nagrana, hinkhe jara kebo kwtal nai tongnai tongkha hinkhe subscribe khai ridi, hinkhe ani channel bo kisa grow wngya wng tong tongkha, abo to borok phatsa wngnai ba. Support to jotono nango, haini bagwi no sano kha support haya diba, hinkhe sakhe support nangya wngba haya da, kono kwtal kwcham hinwi kwrwi atwi support nangnai rok, support nangma rokno, hinkhe norok paithak jora logi rwnai. Bai thangbaikha, abo eng tei kaisa nokhlani gate bai thangkha, nobar phaisukha hinkhe ba khum rok wngkha nari ko, wai rok sini wngkorok bai thangbaikha ta, yang khai wngkorok nari ko, tok nok rok team sakani uri baikha tei ses team rok uri phaibaikha, eko yang sibaimani rok wngkha nari siprak phaibaimani twi siprak baikha ta. Jotono siprak baimani ma. Yang minu songo nari kwchang jaga ani thar phailaiwi kok nari. Ta se thong bachaui. Oi, i dok seri di boni ni bai sini. Nok bising hapnai. Ayang rong jotono soi di. Kwchang jalai sukha. Mo bising naga de tu phuru kaisa se mangjak ta khe bohok kiting khe naithok tongkha. Naithok tongkha ta tabuk khe. Yang bo daily no khima khibo bongni kosto wngsugo khi khibinani. Hai phano khairok bwle. Oi, bahar si phaisu. Kwchang jaklaio. Ma, mwkhang kiting khe naithokmani. Mo khai pungkrak, mo khai nilak, thanda wng tong bwrwi bo kaham, thanda. Mami. Oi. Ma rwkha mo, naidi jotono bisingo phai bebikha. Twi habwi. Oma, aswk khe nobar phai. Twi hap phai bikha ta. Nobar tabuk chikon se. Hai de. Miya horo kisa current thang phai wngkha, tabuk thang phai liya current. Only ani thang paikha pura. Thang paikha ta ta khe. Current chojak. Current chojak. Oh. Current bo chojak miya ang mai chabya ko bai manwi twi tongkha ta, aphuru se wngkha tamo se komo, gang phatio, ang khe kirimani thorsa se thangphio, gang phatimani. Tei se nobar phai tongo, engdi guru garang bai sukha. Tini khe narwkra buphang rok bai bai sinai chini. Ses. Nigidi. Phaisukha, phaisukha, phaisukha. Mayo. Ih, kaini gate do. Ni rangwi tongni kha, tei kaisa nokhlani gate. Mo uri na mai tongkha. Ma rwkha. Swbai khum bai phaikha umo. O, tebsi phaisu tini khe thika, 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 thika. Tebsi je hom hom khe phai tongkha, baire o ma rwng sukha. O ma, ta baire ongkhor khe koboni twlang jaknai bile. Ha, baire tong phai de. Ta koboni twlang jak haino, bisi phano. Ang khe tikiya chwng hai keram borok patli borok rok hwnkhe. Ba, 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 ba. Omo gate rok, oi, yang hai de, ai ti muri ri phai mwkhang rogo. Uri ri phunukna nono video. Gate rok hai chwng nongma chuk kwtang kwtang. Chini gate rok tabuk nokno phunukgani do, iko baire o kha, baire o naigede amtwing tongwi baikha. Mo khai to kunu wngya. Omo. Nobar phaiwi wngkhorwi kwlang baikha te. Iko. A khanai. Ma wngkha. Tamle kuwai ya tongnai hino. Amswk phai tongwi. Buphang kotor kotor se bai thangma kya. Ma wngkha. Di rogo. Chini thaisu rok haino se kwlai tongma se. Iko yang bo khai di. Amswk khe phai tongwi tamni wngkha bai biya tongnai hino nobar aswk khe di tongwi. Mar khe nobar phaikha hwnkhe ba. Iko, koiphal buphang rok haino se bai kwlang bai sio. Hwnkhe tei wngya tong sio hai de. Koiphal buphang rok se swbaiwi bai kwlang thang hwnkhe gate tangwi bai biya tong sinai hino. Ang ba 100% bai nini bole buphang kwrak kwrak no se swbai kwlang thang bai wngkha. Ang thana hin tong tongma le nogo ta. Hinkhe iko mo saichung kirijago. Meha agwi sor kirijak pho. I kirijago ta nobar phaimani bagwi. Kirijakma haiya diba tak sal kwthang kwthang se phaidi hinti haiya. Ma ses. Ang srapsa oro bachai tongma se ano koboni na nai tongkhana bole. Bwkhane bo normally bwskangni ko nobar phai tong ko yak sati romjakni bagwi. Kwchangmani, kwchangmani. Ma khe kwchango. Thalik rok baijak mama, buini thalik tamo khai. Thalik swbai tongo hamya. O! Kiri o ang. Uma. Asa phaikha hino. Tamo. Mayo kwchangmani, kwchangmani masingni hai khe kwchangjago ang khe. Horo bo ri chumui pura ma thuo ang. Ri chumya khe ang thoi si maya kwchang sugo hwnkhe ba. Hello. Hinkhe tabuk hai ang saringni tukui musui paikha horni, hinkhe diboro to tukuo, hinkhe diboni tukuma karino horo bo tukuo derino, hinkhe norok ano fresh nugwi mankha na, hinkhe tabuk haino hai boi naharjak, hinkhe exam gana ba porinani mang nango hai de, hinkhe tin jora tei aswk sini vlog, hinkhe norok naising tongdi next vlog ni bagwi, hinkhe nang bagwi datin vlog twi tongo kwtal, hinkhe khalok naising tongdi, hinkhe norok jotono kaham kwrwng tongdi, hinkhe tin jora tei aswk sini.